Halo semua, balik lagi di YouTube. Di video kali ini formatnya lebih santai dan balik lagi Vortex Series bikin heboh pasar dengan ngeluarin keyboard gasket mount. Ini keyboardnya termurah under 800.000. Apakah bener sekeren itu? Apakah bener semenarik itu? Karena kita tahu semua kita penantian Vortex ini juga udah panjang banget. Dari akhir tahun katanya udah mau di launch. Awal tahun Januari 2022 masih belum jelas, terus masuk ke Februari 2022 katanya mau di launch. Awal Februari nggak ada launch dan akhirnya di akhir Februari kemarin Vortex Series ngerilis sebuah keyboard yang katanya gasket termurah. Ini dia GT8 walaupun GT6 nya juga belum rilis. Oke. Di video kali ini saya mau kasih sedikit ulasan dan beberapa poin yang akan saya sampaikan itu adalah alasan untuk tidak beli ini keyboard dan alasan untuk beli ini keyboard. Mulai dari box kemasannya dulu. Box kemasannya itu warnanya coklat biasa, kayak Vortex VX yang lainnya. Untungnya nggak ada tipe kayak di VX8 yang pernah saya bahas kemarin. Di paket penjualan tentunya ada keyboardnya, lalu kita ketemu sama buku manual yang lebih baik kalian baca untuk tahu beberapa shortcut yang berada di board ini. Lalu ada keycap puller juga yang nyatu sama switch puller. Terus yang terakhir ada USB Type-C untuk koneksi wire dan chargingnya. Oke, di bagian depan casingnya ada logo Vortex Series yang cukup minimalis, tapi kalau ini dihilangin saya rasa akan jauh lebih cakep. Di belakang ada 4 rubber feet. Ada kaki juga 2 step untuk ngatur ketinggian keyboardnya untuk fleksibilitas posisi saat ngetik. Lalu di bagian belakang ada juga lubang untuk nyimpen dongle 2,4 GHz nya dan tentunya ada saklar untuk on off. Nah sekarang kita masuk ke poin-poinnya. Yang pertama, alasan kenapa kalian nggak usah beli atau nggak harus beli ini keyboard. Yang pertama, bisa dilihat keycaps-nya itu nggak banget. Di tengah persaingan keyboard murah yang udah pakai TBD double shot dan profilnya bukan OEM, ada yang XDA. Ini Vortex GT8 malah ngasih profil OEM dengan font atau legendnya yang terkesan sedikit murahan. Kalau memang ini di beberapa tahun lalu mungkin masih oke ya, tapi kalau untuk sekarang ABS double shot dengan font yang seperti ini saya rasa nggak menggugah sama sekali. Kedua, setelah keycaps yaitu switch yang dipakai itu switchnya standar banget. Ada Autoemo red, ada Autoemo brown, terus blue. Nggak ada opsi yellow yang mana smoothness-nya itu udah beda feel-nya, yang mana itu akan berdampak ke feel pada saat ngetik. Yang ketiga, dengan hype-nya yang luar biasa sebagai keyboard dengan gasket mount termurah, GT8 ini nggak ada feel gasket-gasketnya sama sekali. Bahkan dari jari saya yang hanya beberapa kali nyobain keyboard gasket, ini pun nggak bisa dibilang ada flex-nya. Nah, kenapa? Karena case-nya itu ada stand off yang mentok ke PCB-nya. Gasketnya pun cukup keras karena pakai karet dan tipis juga. Posisinya juga ada di dalam case dan kayaknya ini karet nggak nyentuh sama plate sama sekali. Lalu plate-nya juga bukan plate yang flat, ujung atas bawahnya itu melengkung, yang mana itu akan ke mount ke bottom case-nya dan menyebabkan nggak bisa ada travel. Lalu USB-C-nya nggak pakai daughter board, nyatu dengan board utamanya, dan lubang USB-C-nya itu pas banget dengan case-nya. Dan untuk travel kayaknya ini akan tetap sulit kalau nggak ganti case, karena case bawaannya itu cukup sempit
foam di bawahnya aja itu sampai ngecap PCB hot swap-nya. Jadi ini bisa dibilang hanya sekedar apa ya, sandwich mount mungkin. Tapi kalau tray mount ini bukan tray mount. Lalu alasan yang keempat, kalian nggak harus beli atau jangan beli ini keyboard karena berdasarkan yang saya baca dan temui di grup, ada beberapa QC produk yang dalam tanda kutip kurang diperhatikan sama Vortex ya. Salah satunya ada yang share di grup IMKG kalau plate-nya itu retak. Nah, sehingga stepnya jadi kurang enak walau udah dituning di band aid dan sebagainya. Ada juga yang soket untuk pin di switch-nya itu gimana ya, bermasalah untuk beberapa switch tertentu yang soketnya atau pin dari switch-nya itu beda bentuk. Ada yang gepeng, ada yang bulat. Kelima, mode wireless-nya terutama di 2,4. Di unit saya dan di rumah saya yang banyak banget device wireless 2,4-nya itu sering banget bermasalah, kadang delay, terus bahkan kadang gak connect, jadi putus nyambung seperti itu. Tapi itu di tempat saya ya, nggak tahu di tempat kalian apakah seperti itu atau enggak. Lalu untuk knobnya, ketika kalian lagi di mode 2,4, kalian nggak bisa langsung pakai knob ketika keyboardnya dalam mode sleep. Kalian harus pencet dulu supaya keyboardnya wake up lagi, bangun lagi, baru kalian bisa atur volume pakai knobnya. Kalau enggak, knobnya nggak akan aktif. Lalu yang keenam, kalau yang keenam ini saya rasa yang cuma selera ya, tapi oke lah akan saya masukin ke list ini, yaitu layoutnya. Ini 75%, tapi kenapa arrow key-nya itu nggak explode? Malah yang nggak explode itu adalah tombol del, terus ada backup sama backdown. Mungkin ya ini selera sih, dan bagi saya ini kurang estetik. Nah, kalau kalian mau cancel buat order ini keyboard, ntar dulu, saya masih punya beberapa alasan yang akan membuat kalian beli ini keyboard. Yang pertama, ini adalah Vortex Series, brand yang sering bikin keyboard murah dengan fitur yang banyak banget. Ini keyboard udah pakai triple connection, ada yang 2,4 GHz pakai dongle, bisa pakai Bluetooth juga. Kalau kalian pakai wire, itu juga bisa. Gak cuman itu juga, keyboardnya juga udah pakai knob yang kekinian di 2022. Terus udah south facing juga, yang mana kalian bisa lebih luas pilihan keycaps-nya. Kedua, build quality-nya. Harganya murah, 800.000 bahkan nggak nyampe. Tapi ini case-nya mantep banget, kokoh. Nggak ada flex atau gimana, atau kretek-kretek pada saat kalian coba bengkokin. Untuk urusan akustik, keyboardnya juga udah oke banget, karena di bagian bawah case-nya itu udah ada apa ya namanya, EVA foam atau foam lah untuk ngeredam suara. Dan di antara plate dan PCB-nya juga udah ada platformnya juga, yang mana itu akan ngasih dampak atau menimbulkan sound yang lebih deep dan gak kopong ketika kalian coba untuk ngetik. Ketiga, harganya ya udah berkali-kali saya katakan keyboard ini murah. Under 800.000 kalian dapat fitur yang luar biasa banyak yang udah saya sebutkan tadi di atas. Yang keempat, stepnya juga udah lumayan oke, masih ada rattle tapi dikit banget. Udah di preloop juga, walau masih bisa ditune untuk dapat yang lebih bagus. Yang terakhir, yang kelima, alasan untuk kalian beli keyboard ini adalah ini sebuah keyboard dari Vortex yang kadang-kadang dalam tanda kutip ya, ini adalah sebuah investasi ketika kalian beli keyboard. Karena apa? Keyboard ini murah dan biasanya akan goib. Nah, kalau udah goib, harganya pasti akan naik karena permintaannya juga lumayan banyak. Atau minimal kalian nanti kalau mau jual ketika kalian udah bosan, harganya bisa sama seperti kalian waktu beli baru atau nggak jauh-jauh beda lah dari itu. Atau kalian bisa copotin juga switch-nya ketika kalian nggak cocok, atau keycaps-nya kalau kalian nggak cocok juga, terus dijual. Uangnya bisa dapat modal buat ngemod keyboard ini, bisa ganti switch, ganti keycaps, ya. Lalu untuk siapa keyboard ini dibuat? Menurut saya keyboard ini dibuat untuk satu orang yang pertama kali nyemplung di dunia mechanical keyboard. Dia pengen punya keyboard mechanical yang fiturnya banyak, kekinian di tahun 2022 tapi dengan harga lumayan miring. Kedua,
keyboard ini dibuat sama Vortex untuk para entusias juga, atau orang-orang yang mau atau berencana ngemod sebuah keyboard. Karena keyboard ini ibarat kanvas atau kertas putih yang kalian bisa mod banyak banget di keyboard ini. Keycap sama switchnya yang dikasih Vortex itu memang biasa banget ya, asal nempel, asal ada, dan asal bisa dipakai gitu aja. Mungkin Vortex sadar bahwa orang yang akan beli ini adalah orang-orang yang akan ngemod, dan mereka akan buang semua switchnya, buang semua keycapsnya, mereka akan ganti switch dan keycaps yang baru. Bahkan akan ada yang nambahin dampening untuk akustik yang lebih baik. Terus bahkan ada juga orang-orang yang akan mengganti case-nya ini dengan case akrilik supaya gasketnya lebih gasket lagi. Buat kalian yang mau beli sebuah keyboard Prebuild dengan harapan banyak fitur, terus langsung bisa dipakai, talky, terus enak, stepnya nggak rattle, out of the box, lupakan, jangan beli ini. Ini bukan untuk kalian, atau bahkan jangan berharap ini adalah keyboard dengan gasket yang flex sampai mentul-mentul. No, ini bukan keyboard yang kalian harapkan, jangan. Jadi gitu aja untuk video kali ini. Buat kalian yang mau beli keyboard ini, buruan beli, takutnya habis. Buat yang masih galau mau beli atau enggak, silahkan menunggu, siapa tahu kalian dapat barebone kitnya yang jauh lebih murah. Dan apakah kalian mau saya bikin video ngemod ini GT8, kita bongkar dan oprek, siapa tahu bisa berasa lebih flexnya? Silahkan komen aja di kolom komentar di bawah. Dan terakhir, monggo silahkan dengerin typing testnya. Saya pamit, kita ketemu di video berikutnya. Bye bye.